to be educated, but I'm so frustrated. Jotono no haino hai lamsogo kwtal vlog o, hinkhe tini hinkhe to New Year ni din, hinkhe jotono no Happy New Year kha khaio, o bosor jotoni bagwi no kaham wngthung. Hinkhe tini hinkhe New Year ni dino, chwng hinkhe tokla ratharwi chalai sinai hinwi tok ratharwi paikha, hinkhe tabuk hinkhe bai, twi kutungo chomsawi bono, bikhumu rok phui poriskar khainai, hinkhe tini khe to bai phaijakni bagwi ang khalaina yokha, hinkhe bai no phui bai joto kisu khalai bono songnai. Hinkhe norok nugwi mankha na chini yango bati bo boksajak. Hinkhe ma hinkhe papa no bamwi borok khe haino cheklak lai tongo. Hinkhe gulo hinkhe, ata chai tongo. Hinkhe tai kumui bo ata bai cha nungwi tongo tabuk. Hinkhe tabuk phui baikha, phui bai kisa boni bikhumu kwchapno sokprowi tongo bai. Hinkhe gas o, thapa o soka hinkhe, ko tisumo rok nango hinwi gas o no sogwi nakha, hinkhe chini yang bairani thapa o hinkhe eko mui boksajak, obo hinkhe mulai amdruk, hinkhe dhoniya pata, bahai bo motom sugo dhoniya ta, hinkhe abono ma phui twi phaikha tabuk, hinkhe o mulai amdruk o, dhoniya pata rwnai, dhoniya pata rwui mui kariui risinai. Hinkhe tabuk hinkhe, phungni mairok to chai paikha chwng, hinkhe tabuk dibor jorao, tei kisa mui nangano hinwi mui songna bagwi, wasurni waringsa bai bai ma phuina halai phaina hakha, hinkhe tabuk abo kosoi kisa rwui gudok songnai tabuk diborni bagwi, hinkhe phungni mui to tongkhuno, hinkhe tabuk khe diborni mairok chai paikha, hinkhe mai chaui papa bai kwrwi chwng kisa satung achugwi tongkha. Hinkhe chini oro hinkhe diboro hinkhe, sarik diborni 3ta rok hinkhe no se, nokhola rok aswk satung nangthai wngwi thang paio datino. Hinkhe tabuk kisa bono satung phwranwi tongmani ta. Mai chai paimani kwchango hinkhe satungo achuk hinkhe tei kisa aram nango bwla hinkhe abono satungo achugwi tonglaikha. Satung pherpikhe. Matam sejai tongo sa. Satung phairpikha, satung, satung, satung phaikha ta baba. Omo khe chini oro milok, ta, aswk khe milok hamsukha chini, milok bosong ekdom hamsukha, hinkhe bwthai hinkhe aswk kwbang thailiya, hinkhe haiphano khe omo bai khe thainwi kotor kotor wngkha, hinkhe chikon chikon to tongkho toryakho, hinkhe thaisa chakha, omo se swkang, hinkhe omo khe tei thaisa. Ekdom thoksugo milok bithi rok rijak ya bwla. Hinkhe norom khe munsugo. Bai hinkhe tabuk rignai subnani bagwi thangna nai tongo. Bini rignai chamtwi bar sikla takmani obo subrwi nahana hinwi bo thang tongo bo khe tabuk. Chalo. Narikra buphang. Borok koi phul phal tei koi. Gari lai tong gari. Ni rogo na kho ang. Cha. Mama. Mama. Amma. Amma. Wai phila mo oro photo bo. Ready wngdi tamo yak khe photo. Twi bukuk sitrang bo. Buphang kotor tong borok. Kikere ke paya khuda. Room di bacha nini khorgos baba, khorgo. Kan phorgadi. Ma khasa rawi ang no chado khaina si thangkha. Ukun gajang kisa torkha na ta. Tei kisa. Eh, kini kisa no comedy khe thang kamna sa yang. Kono ya le, asa ko ya. Comedy khe kuruk thangmani rakha khe. Raya ui doli sum mai da sangkhe, tei kisa, tei kisa ya. Doli sum sum mali ya bo hamo. Dol ka tep si ko, kasa wngna tong kha. Masa khe rwjak khe. Tabuk khe sarik wngkha, hinkhe tabuk hinkhe ang khe pancake swnamwi tongo, pancake swnambai khe hinkhe chalainai dol khe jotono. Hinkhe khe ani pancake ready wngkha, hinkhe tabuk chalaisinai. Pancake. Pancake. Hani bi chao, hani, hani, modu bai. Ani baba khe masa thwi tong ta. Nasik di mase. Horni mai chabai thunani jora wngkha, hinkhe papa bai gulung khe thui tongkha, hinkhe hor kaham jotono no aswk nangsinai tini.